Ito na yung padalawa. Second round. Yun na kasi. Okay na? Sorry kuya. Wait lang kuya, ayusin ko lang to ah. Signal lang po. Meron pa ano eh. Game. Ito na! Estimated 170 kasi ma-win ako. Kanin lang. I'm coming! Thank you! Thank you. Mas masarap yung ano eh. Yung una Ito eh. eh. Hindi ka mahulog mo.